Jóhann Pétursson frá Svarfaðardal var sína daga talinn stærsti maður í heimi. Hann var 2 metrar og 25 sentimetrar á hæð. Hann var búsettur erlendis lengst af ævinnar, starfaði í fjölleikahúsum og lék í kvikmyndum. Ólafur Ragnarsson hitti Jóhanna máli eitt sumardag árið 1972. Það ráku ýmsir upp stóra augu í gærmorgun þegar Jóhann K. Pétursson gekk Austurstræti í haustblíðunni. Það mátti mér sanni segja að hann bæri höfuð og herðar yfir aðra landa sína sem þar áttu leiðum. Jóhann var þegar fyrir tæpum 4 áratugum talinn hæsti maður heims, 2 metrar og 25 sentimetrar á hæð og ekki vitum við til þess að neinn hafi rengt fullyrðingar fjölleikahúsa austanhafs og vestan það mál. Það var laust eftir 1930 sem Jóhann Pétursson hélt utan til Danmerkur til að freista gæfunar, rúmlega 20 piltur norðan úr landi, allt of stór miðað við þær stærðir sem algildar voru í þann tíð á mannfólkinu. Þegar Jóhann Pétursson fæddist á Akureyri 9. februar 1913 var hann ósköp venjulegt barnastærðinni til, en á uppvaxtarárunum að Brekku í Svarfaðardal tegðist svo rækilega úr honum að farið var að kalla hann tröllið úr Svarfaðardal og ýmsar sögusagnir spunnust piltinn sem einnig var nefndur Jóhann Risi. Það þarf því engan að undra að meðal þeirra verkefna sem hann fékk þegar hann kom til Danmerkur var að leika Gulliver í leikriti sem samið hafði verið eftir ævintýrinu fræga ferðir Gullivers til Putalands eftir Jonathan Swift. Í Danmörku var Jóhann í 2 ár en þaðan fór hann 1935 til Frakklands. Síðan lá leiðin til Englands og svo til Þýskalands. Í öllum þessum löndum starfaði hann hjá fjölleikahúsum en þegar seinni heimstyrjöldin braust út árið 1939 varð hann atvinnulaus eins og svo margir aðrir í Þýskalandi. Jóhann lagði þá leið sína til Danmerkur og hafði hugsað sér að komast heim en veikindi komi í veg fyrir þá fyrirætlan og það var ekki fyrir enn í maímánuði 1945 að hann kom til Íslands. Hann hafði hugsað sér að setjast að hér en það virtist ekki auðhlaupið að því fyrir svo stóran mann að fá vinnu við sitt hæfi. Í tæp 2 ár ferðaðist hann landið, sagði frá því sem á daga hans hafði drifið og sýndi kvikmyndir frá ferðum sínum erlendis. Í marsmánuði 1948 bauðst honum að gera atvinnusamning við stærsta og þekktasta hringleikahús Bandaríkjanna, Ringling Brothers Circus, og þar sem atvinnumöguleikarnir hér heima virtist litli sem engir, sló hann til og fór vestur haf með það fyrir augum að vera þar það bil 2 ár. Næst virtist Jóhann hér á tjaldi í Trípoli Bíó í Reykjavík í aprílmánuði 1953, en þar fór hann með hlutverk Risans Guadi í kvikmyndinni Risin og steinaldarkonurnar, en sú mynd var gerð á vegum United Artists í Hollywood steinaldarfólk og var að sögn byggð á rannsóknum sem gerðar höfðu verið á hellaristum frá steinöld. Síðan spurðist lítið sem ekkert til Jóhanns Péturssonar þar til á mánudaginn var, er hann kom óvænt hingað til lands frá Bandaríkjunum, en þar og í Kanada hefur hann dvalist síðastliðin aldarfjórðung, ferðast með flokkum frá fjölleikahúsum á sumrin, en haft minna fyrir stafni á veturna. Jóhann Pétursson virðist lítið hafa lækkað frá því sem fyrr var, þótt hann sé nú kominn fast að 60. Hvenær voru þér orðin svona stór? Ég var 25 ára. Og hvað var hæðin þá orðin mikil? Þá var ég 2 metrar, 25 centimetrar. Og ekki hækkað mikið síðan? Nei, ekki hækkað. Nei. Genguð þér að öllum almennum störfum svona á eða yngri árum? Já, ég er uppfælinn þarna fyrir norðan. Í Svarfaðardal, reyndar. Það var stundandi allstörf, eðlustörf og allt þar. Sjómaður reyndar fram til tvítugs. En þá fóruð þér til útlanda? Þá fór ég til útlanda, já. Ég var að hætta sjómannskunni vegna þess að hún átti ekki vel við mig. Ég fekk slæmsku í fætur og það var nú reyndar af öðrum ástæðum. Það var mest vegna þess að það var svo erfitt að fá skófatnað, skó sem pössuðu. Ég var að nota gúmmistígvél. Og þau voru óhótt, stemdu fætinarnar, svo ég varð að gerfa það góð að hætta sjómannskunni. Fór svo inn á aðra leið, fór til útlanda til að reyna að fá aðra atvinnu. Hvernig gekk það? Það gekk sæmilega.
En það náttúrulega líkaði mér ekki atvinni, ég geti ekki sagt að ég hef verið sérstaklega hrifin af þeirri atvinni sem bauðst. Einu atvinni sem bauðst var við sýningastarf og ég átti að sýna mig sem stór maður, nota stærðina til þess að reyna að vinna fyrir mjög brauði. Svo. Starfið var í því fólkið að ég, en það var starf mín og þar var ég settur til sýnis sem að segja. Fólkið horfði á þennan stóra mann með annars. Það var náttúrulega fleiri atriði, fleiri númer sem að sá. En mér fjall þetta óskip illa. Ég leit á mig sem, já, mér datt í hug að þetta var einu óskip, ómerkilegt og auðverðileg tilverðarsla fyrir mig að vera að láta annað fólk borga peninga til þess að koma inn í þetta sjó og þar var ég einn sýningagriffur. En svo vandist ég nú þessu og ég sá að það þýtti ekkert að vera að setja það fyrir sig. Ég varð að taka tilverðin sem eins og kom og venjast þessu og þetta gekk allt saman. En hafi ekki ýmis vandræði fyllt stærðinni til dæmis í sambandi við föt? Jú, skó, það er nú alls ekki hægt að neyta því. Og ég föt hef ég ekki getið keypt í búðum, svo gefur að skilja það allt þarf að saumast. Föt og jafnvel sokkar þurfa að frjónast. Ég get ekki keft sokka, ekki styrtur, ekki, allt þarf að sauma. Og það er nú reyndar ekki svo að hefur ekki verið svo bagalegt ef ég hef verið langsum að geta fengið góðan klæðstýra. Á meðan að hægt var að ná í tröffustíga, en gætt var alltaf farið upp í tröffustíga, hún tekið málið. En það versta hefur verið að fá skó á fæturnar. Ég hef tókið þó að fæturnar sé ekki þó stóri í sambandi við líkamann, annan. Skrokkina, ég held, þá nota ég skó númer, ég held, númer 24, 22, 24, þetta er nú byggt. Sérstaklega eftir máli, skoði, og það hefur verið erfitt. Það var sérstaklega erfitt og dagaði mig á mínum ungu árum þegar ég var sjómaður fyrir norðan, að ég varð að nota stífil eins og ég myndist af áðan. Já. Og eins hefur það verið, en sé eftir ég gætt fengið skó sem þessu þá var það nokkurt veginn allt í lagi. Það vísu hefðu fæturni skemsli lítillega að þeir voru ekki einn sterkir eins og ég hefði óskað. En hefur stærðin ekki valdið yfir vandræðum að öru liti? Jú, ég get ekki neitað því. Það er, ég hef mætt smá vandræðum til dæmis á mínum ferðalagi sem að þegar ég kem á hótel, panta herbergi, þá kemur það fyrir kæfan að þeir hafa ekkert rúm sem er nógu langt. Svo til dæmis eins og hér, þá varðum að láta tvö rúm saman enda við enda til þess að ég geti sofið. Og fleira mætti náttúrulega nefna eins og til dæmis þegar ég ferðast með bílum. Taxa bílum eða hvaða bílar sem eru þeir eru litlir. Nú hef ég haft vandræði með það til dæmis í Ameríku að þó að bílarnir séu tölva stórið þar, þá eru þeir alltaf lágur fyrir mig. Og ég hef það á mínu ferðalegi núna síðust árun hef ég með, til dæmis með litla sjó sem ég hef haft, þurfti að aksa því á milli með trukk. Og þá varð ég að láta byggja hann sérstaklega þannig að ég geti setið inni og kert. Já. Því að annars var rúmið eða plásið var ekki nóg plásinni. En hafið þér hitt stærri menn? Nei, ég hef ekki hitt stærri menn. Ég hef hitt stórt fólk og sérstaklega feitt fólk en aldrei hærri menn. Ef ég nú ekki. Allan þennan feril? Þennan feril. Og hvað hugsið þér nú? Yður að gera núna, ætlið þér að fara aftur til Ameríku og halda áfram þessum störfum? Ég þarf að skreppa til Ameríku í öllu falli, en ég efast um að ég geti haldið áfram þessu starfi. Ég er nú farin að eldast og elli kellingur fann að ásækja mig. Giktin var að gera vart við sig og ég efast um að ég haldi áfram við þetta.
Og þannig að framtíðin er kannski óviss. Já, hún er það, hún hefur nú reyndar verið óviss allt mitt líf. Þetta flesta ferðalag hefur nú verið lotterí eða hvað kallið það? Happdrætti. Happdrætti, sem hefur þó blessað sæmilega. En nú hef ég náttúrulega þetta að ég hef ekki tvart ákveðið ennþá hvað ég geri og hvað ég get gert. Það er allt undir heilsinu komnir undir. Ég þakka fyrir spjallið. Já, ég þakka fyrir að mín á hann á mér.